Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкар кунран-кун илемленет. Кӗске вӑхӑтра хулан сӑн-сӑпачӗ палӑрмаллах улшӑннӑ. Ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнчи Дорис паркра та ырӑ улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсене ку тӑрӑхра пурӑнакансем тахҫанах кӗтеҫҫӗ. Лаптӑкӑн паянхи пурнӑҫӗпе тата малашлӑхӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Ҫуллахи ӑшӑ кунсене ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ усӑллӑ тата кӑсӑклӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Дорис паркра йӗркеленӗ спорт уявне Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи ача садне ҫӳрекенсем пухӑнчӗҫ. Ушкӑнсем тӗплӗн хатӗрленсе килнӗ. Пӗр пек тумтир тӑхӑннӑ, юрӑ-ташӑ вӗреннӗ. Ҫӗнӗ куна савӑнӑҫлӑ зарядкӑран пуҫларӗҫ. Юмахри сӑнарсем ачасем валли кӑсӑклӑ мастер-классем йӗркелерӗҫ. Унпа пӗрлех хӑрушсӑрлӑх правилисене аса илчӗҫ. Чи хастаррисем вара пылак кучченеҫсемшӗн тупӑшрӗҫ. Ҫак Дорис парка эпир питӗ юрататпӑр. Кунта эпир час-часах ҫӳретпӗр. Ку Дорис парк пирӗнте йывӑҫсемпе килӗшет. Кунта нумай йывӑҫсем ҫитӗнеҫҫӗ. Кунта эпир уҫӑлса ларатпӑр, канатпӑр, вылятпӑр ачасемпеле. Ытларах кунта пирӗн ашшӗ-амӑшсемпе ҫӳреҫҫӗ пирӗн ачасем. Малашне Дорис паркра тата та хаваслӑрах пулмалла. Ӑна хула урамӗсемпе ҫуртсене тата кану вырӑнӗсене хӑтлӑлатмалли федераци программине кӗртме ыйтнӑ. Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ку тӑрӑхра пурӑнакансемпе тӗлпулусем ирттернӗ, ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне пӗлнӗ. Кашнин шухӑшне тӗпе хурса архитекторсем ятарлӑ проект йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем ырӑ улшӑнусене чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Торис парка ҫӗнетес пирки калаҫӑвра эпӗ хутшӑнтӑм. Питӗ кирлӗ япала тесе шутлатӑп. Тепӗр ҫул ҫакӑнта эпир ачасемпе выляма, кулма, ташлама, мероприятисенче хутшӑнма килме питӗ тӑрӑшатпӑр. Дорис паркра пурин валли те вырӑн ҫителӗклӗ пулӗ. Ватти те, вӗтти те пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗ. Ҫак тӗллеве ҫывӑх вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртетпӗр, тет хулана тирпей-илем кӗртессипе ӗҫлекен Канаш пайташӗ Алексей Мурыгин. Ҫамрӑксем валли тӗрлӗ спорт лаптӑкӗсем, чи пӗчӗккисем валли вылямалли хатӗрсем лартӗҫ. Парка тӗрлӗ кӳлепесем тата фонтан илем кӳрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.